Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time impunto pangot las 5 sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Of course ang aton sining nga mga tagparamati kaaksyon sa tabok sang kadagatan ang isla sang Panay, dala na ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa kutob manabutan sa aton sining nga broadcast. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi, welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Sabado. Na presentation Petsa Utso Sabado was Domingo, Mother's Day, adlaw sang mga Iloy, ang natalana nga bulan sining Mayo kag Petsa 9. Sa tanan-tanan nga mga Iloy sa Puloy-an, ang inyo alagad, ang inyo kapamilya diri sa DYEC Action Radio Bacolod, abansin ang adaan nga nagatamyaw sa inyo. Happy Mother's Day. Sabado naman ng edisyon sa inyo sining nga palatunturan sa kinanda liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Ato sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaraan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpakalagad sa inyo palatuntunan. Kinandan manging kaupod baraton sa pagpakalagad karon nga hapon ang aton sa nga Patrol 2 Crosswind Patrol
Ang aton nga piloto, Aksyon Ninyo Bugina. Sabado nga presentation sa Action Report, afternoon edition. Dalas-das na sa Action Night Patrol Program. Builog na to ng puwersa, Aksyon Dale Salazar. Of course, ang aton mga pagbantay masamis ang update sa balita sa national, international, pati na ang COVID-19 aton ginatutukan. Dalaw nila ni Aksyon ang Defensor. Opdan kita sa atong sining ang mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir. Sir. Nisig liya, Sir. Ay kay Sir Elredo Tilios. Happy birthday karon nga adlaw, Sir. Natuon gyud sa di-op ni Sir Elredo Tilios ba? Ang iyang birthday karon nga adlaw. Although nga wala di si Aksyon Sir Elredo Tilios, pero ti nagbaha diri ang pagkaon sa Action Radio. Daw ulo na lang sang nabilin nga duha ka litson. Nagidtantad labo ni Jumari. Ulo na lang ang bilin kayang unod halos na ubos na. Dua ka litson ang nag-abot diri sa birthday ni Sir Elredo Tilios. Galing kay Waisa mo. Panyaga sang Action Radio family sa birthday ni Sir Elredo Tilios. Upod naton si Action JM Baikin. Samtang dito naman sa transmitter sa Control Tower sa Barangay Talok, Syudad San Pago. Builog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo Sinico Boss Galagad, Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa labilin 56 minutos na pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Ara na si Toto Rizarda. Ito si Toto Richard Dait Pacheco. Si Toto Cornel Jr. gani sa Japan, ara naman sa ho. Si Arnel Po Disamparado sang Barangay Mansilingan, check attendance lang. Amo man si Madam Elizabeth Malaka Gamala. Amo ni mga suki naton sila ni Girans Barela. Kay ara gid ang pamilya Barela kag si Nanay Telma kag Tatay Pulyon. Gaupod gid kada hapon. Pati ang asawa niya nga si Jessica Barela dira sa Hinigaran, Barangay Bagaas. Halin na kay Girans Barela. Salamat gid kay Giselle Franco. Giselle Franco ti ara naman siya. Check attendance lang siya. Karon nga hapon nagtupa ang ulan sa Bacolod, Babulo Baskog, pero dali lang. Way gin man sa magdugay. Ginbasa ya lang ang naga-aso-aso nga dalan. Sining ulan nga nagtupa, sinigid lamang nga hapon. Balik na sa normal. Dali na magmalang dalan, no? Kaya na, porti ka basa, subong balik na sa mala ang dalan. Huwag gigurumayo ka sa lupsop ang tubig ulan sa dalan nga naga-aso-aso sa sobrang kainiton. Bisan paano, nabunyagan karon nga hapon ang nagalalayong naton nga mga tanom. Nakakas kadali ang yabok sa dalan tungod sining ulan sa Bacolod. Pero hindi guro bilog nga makulod ang ginulanan. Siguro pulo porsyon lang sang Bacolod. Alin Lowi Himoteya mayong hapon ta sa imo sang Kaliling Kawayan. Ambot ang Kawayan kung nag-ulan mada sa Barangay Handumanan si Toto Kent Bulakhawan Isaw. Si
paring Art Ilagison kag si Kumari ko Ninit Ilagison, si Ihada Arjin kag si Leo. Nagapamati na sa aton sini nga pagpangalagad. Ano nga balita karon nga hapon aton pamatian? Uy sa Binalbagan gali ga ulan gali subong ho. Sige ulan dira sa Banwa sa Binalbagan sili ni Jose Mongcal Turilla. Musta ta si Mama Betelao sa Binalbagan? Mamusta ka da? Ayaw gud na magguha-guha Sakay Manang Bekelao, kay Kumari ko dira Jan Silao, kumparing Nelbert Adlan, Toto Janberg Jod, Philip Jod, Alkim Jod, kay kumparing Jekyll Jod. Ihado Aljanda ba yung hapon kag ang mga pump boys dira sa Binalbagan, wala na daya untat ya. Ang pump boys sa share sa Binalbagan, wala na daya untat nila ya pamati. Di bala Toto Jerome Lipana, kag Madam Huma Lumina, advance happy Mother's Day si Muda. Isa Binalbagan kuno sige to ang tupa sang ulano Sa Barangay Alihis ara man si Merly Gonzaga. Sinya maulanon nga panahon. Muni blang nga chimpo nga maulanon kag may kadali nga bulubugnaw sang chimpo. Namit kini ihigop sang mainit ka kape. May saging kani nga bagnas ka sa abla ay kanami turn. Pagkatapos may ginasuso ka nga ginisa nga tinabal ay aragoy. Kananam. Dugay-dugay kalot-kalot ka santang kugo. May dugay hugot tao. Hindi ka saka ng dugo mo. Kaon ka tinabal. Ay, puwerte Nano mga balita kabantayan nyo. Report gikan sa ato siri nga mga patrol unit reporters. Pas lang anay si Action Art Ahupon kay nagaprepara sa mga topiko ya karon sa action firing line kay do siya magabulos kay Ihado Brian Morden. Natabo kay Ihado man. Sa Kapitolyo Provincial ginuyata ni Action Jan Diaz ang balita sa Kapitolyo. Ang report Kapitolyo Provincial luyag i-regulate ang paghatag sang S-Pass clearance para sa mga nagabiyahe pasulod sa probinsya agud hindi matamaan ang kada LGU sa pag-akomodar sa mga biyahero nga nagapauli sa probinsya. Pamatian tamang karon ang report ni Action Alvin Graba, bangod sa personal nga away, 56 anyos nga may, ginlabo kaginbuno sa Banwasang Calatrava. Ang sa nasyonal nga mga dulod-dalagko nga balita, 2 ka milyon ka pesos nga AstraZeneca COVID-19 vaccine nagabot na sa Pilipinas. Kadugang-dugang GSIS ginpaginwala ang akusasyon nga nagpatong sang interest sa teacher's loan sa panahon sang quarantine moratorium. Ano nga mga klase nga himos ni? Sa piya kabahin resulta sang genome sequence sa seafarers gikan sa India ipagwa sa sulod sang duha tub-tub 3 kadlaw. Sa piya kabahin 42 ka pasyente mag-intra sa Virgin Coconut Oil Clinical Trials. Tanan na lang ginahimo sa gobyerno ta para nga makauloy bantar kita sa kakulang sang aton bakuna, vaccine para kontra COVID-19. Muna mga dulod-dalag ko ang mga balita ng aton makitaan ka makita sa TV, mabasahan sa Pamantalaan Nasyonal. Si Iam Nonato sa Barangay Alihis, ara na siya. Christian Alpandan sa mga Pandan Familida mayong hapon gid kay Noy Erwin
Gonzales. Arasa si Raidinho Ri Omega. Ari ko sa Padang, Indonesia. Tamyaw ko lang wife ko. Happy Mother's Day in advance. Many thanks. Alin kay Raidin Yuri Omega. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Kamustang mga pumuloyo dira sa Purok Malipayon sa Barangay 12? Puwerte kitang pasalamat ni Kapitan J.R. Alcantara kay daw kadasig kag daw ka-positive sang mga bulig alin sa individual nga mga tao, alin sa gobyerno pakadto sa mga private sectors, nagkalalain nga mga civic organization, pati ang kapwa kapitan ni J.R. Alcantara, way man nagpabaya sa iya, nagbulig man. Isa dira si Barangay Kapitan Madirin Diaz sa Barangay 18. Amo na siling ko sa kasubo, kag sa trahedya, kung ang tanan nagabinuligay, ang mga biktima, hindi man matamaan, kag maulo alibantar ang problema nga ila ginatubang. Grabe ang pagbaha sang bulig dira sa Barangay 12. Way labot sang bulig ni Mayor Bing, ni Vice Mayor Elcid, kag ni Congressman Greg. May mga konsihal man nga nag-akto. At least gapasalamat din si Kapitan J.R. Alcantara sang Barangay 12. Ang iban way nagid man nagtulog da sa Barangay Hall kag sa covered court sang Barangay 12, considering nga may mga ara man sila kagalingon nga pamilya man sa iban nga barangay. At least daw wala matulot tamaan si Kapitan. Pero yung bulig para sa mga biktima sa nasunugan, way untat ya. Amo na nga permi advice ang aton sining nga Bureau of Fire Protection nga likawan gid ang sunog baw. Ang mga kulokandila nga ginagamit sa tion sang brownout, especially kung gabi, antes magtulog is pasiguro gid nga napatay ha. Ang mga posporo lighter taguon sa eksakto nga lugar para hindi makita sang kabataan. Ano pa? Ang sulusablay sang kuryente, ang natawag nga pangawat bala? Kuryente? Tulo taping-taping na? Ay, kadelikado. Jumper! Sus! Kadelikado na. Puro pangawat ka mo kuryente. Dulo jumper ka mo. Di man kagmirisi, magyan nyo ginta sa ulihi. Iban kita yung mga utod nga tuso. Nga pulo pangawat sang kuryente, bla. Di kong gabi, sulo sablay da. Di amo ina ang kung kaisa, hindi malikawan, naga-create sang sunog. Ang ginatawag nga dulo jumper. Iban gani, kuno ginabutangan ka bansil ka sigarilyo, siling ni 28. May gabi dira kay Mr. Abang gabi. May hapon dira kay Mr. Mrs. Roger Montalbo sang Cimaros Wine Center. Dulo jumper na kapital, bansil ka sigarilyo. May suga ka na, may wifi, may TV pa. Pero ti ang kadelikado, aragid. Sa advice ni paring Roger Montalbo, kung magluto ka mo uling, tapos luto, ipasiguro nga patay ang uling. Yan. Iti iban way nagagamit sang gasol kay kabahala man subong, iban subong uling na. Bisan gani ang uling, ang sako sa uling subong ga huluhampak ba sa tag 380 ang sako? Ay, puwerte. Bagay, wala naman subong wala naging man subong sang barato. Tanan subong nga balaklon, halos mahal na.
And ang aton permi nga rejoinder kag reminder sa aton nga mga ka-aksyon, pasulit-sulit, health protocol, sundon ta para malikawan ta ang COVID-19. Muna kabudlay subong kay da wala untat ang kwan. Wala untat ang saka sang COVID-19 sa mga banwa kag syudad sa probinsya. Dawa ay punaw kaladlukan. Aton nga mga senior citizen, next week guro balik naman ang ilang pag-vaksina. Kay nagligan nga adlaw do ginuntat ini anay temporaryo kado hindi masagar ang mga senior citizens. May limit lang ang numbers nga pila to 100. Kung iba yung kalambot ang 400 mo. So, hindi mapagar. Ay, oo. Itsimpo ni isang pagpapambakuna kontra COVID-19 na parte ni Sir ini sa aton nga mga senior citizens. Ambot kung si Sergio Marie Vargas naka-pa-inject na sang vaccine. Sir, ka-pa-inject ka na, sir? Ambot ko ng media sa pabakunahan. Kasi hindi man malipod, isa man ta sa frontliners mo. Kuha balita, gatubang stabo, interview. Isa hindi ito mapaktal mla. Huwag pa man schedule ang media sa ginatawag nga vaccination program sa gobyerno. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:19 na. Check tanan ng aton sining nga patrol to Crosswind Patrol. Kamustahon ta paglibot-libot ni Aksyon Dale Salazar, Bugal, sang barangay Alihis. Nagapangalapkap na ang ala ni Aksyon Dale Salazar sa barangay Alihis. Si Dale hindi niya mapapili City Councilor sa Bacolod. Sala na bala ni Dale kon nagapangalap kapi ang ngalan niya sa mga purok na sakupan sang Alihis. Sikat siya mong ara siya sa Aksyon Radio. Amo na nga hindi malikawan ang pagsikat ni Aksyon Dale Salazar sa barangay Alihis. Hindi ba Dale? May hapon Dale? Yes, actually. Why kita na Dale? Pila TF man, campaign manager. Why kita na Dale? Tara. Isa ka rin kasunod ng batsoy para actually. Ipod panda. Ginapa nabit na mitan ko gani kasi ko bisan bulo batsoy lang makatila mga mini action liber kag ni JM. Sige, amalong ko lang si birthday boy sa Raya. Layo ko si Sir ato sa dulid. Oh, i-charge na lang siya. Ato sa dulid. Oh, i-salary deduct pala. Salary deduction. Yes, action Eric. No, mahal-mahal ganing imo nga TF pali ka akong campaign manager mo. Ay sus. Kung hindi ka magdayaw mamuyayaw kaya mo. Daw tanan nga tao wala choice kundi suportahan. Oo Sana all Sana all. Bantayan talaga. Ay kung si Mayor Bing pa, temprano pa ni. Temprano pa. COVID tanay COVID-19 response ang una nato Action Eric ang mag-provide ng mga impormasyon ang sa COVID-19 campaign sa Bacolod City. So subong hapon daw tulo naman Action Eric ang nagatulog-talithi subong hapon dito sa may syudad sang Bacolod. Kaya na mo nagapasalamat sa social media kay Kablokati may Frederica portion sa Bacolod City naka-experience ang lawig-lawig nga brownout subong adlaw. O gani? Subong adlaw doon nag-resume naman ang linya sang kuryente sa pula ka mga affected nga mga konsumidor. Ang Central Negros Electric Cooperative Action Area. Kamu ito nagpaslamat sila kay nag-ulan. Ang kaginot balas nga ginatawag hindi kayo malikawan pa. Plus pa nga nag-brown out Action Area. Kamu rin pasalamat at least na basa-basa ang aton sining mga kadutaan. Kag naghatag sang mabulubog na nga huyop sang hangin Action Area. Nabunyagan man ang nagamalanga puno kasang kahoy kag tanom. Ang mga nagakaging. Nagakaging. Ang mga nagakaging, nagamala.
Ito ba, direct na basa-basa nga ito ng mga mayor nga madala diri sa may syudad sang Bacolod. Kaya lang pasalamatan na nagbalik ng linya sang kuryente. Kutob dira sa may mga online transaction, pwede na kamo dira ka-charge sa sining laptop actionary kay subong. Uso subong actionary kaya nga tawag mo lang ang mga online teacher. Yes. Ang mga online teacher, mga ESL ang ginatawag ti subong. Ang ibandira nag-set sa ina sining schedule panggabihan subong no kaya mo subong nagbalik ang linya sa kuryente. Gani. Kaya kung agati medyo bulubod tayo mag-online class kung aga ilabi na nga brownout kinactionary kag ang kapasidad sa laptop hindi man niya mag-dugay pila ka oras mga 4 or 5 hours actionary ka. No? Magluwas pa lamang kung may generator ang imo sining nga balay. Nan. Okay, kayo na naglabay kami dira sa may Corazon Ocsin, Montilivo na Memorial Regional Hospital. Oo. Grabe, actionary, kapag labay mo dira ako, nagangator ka. Ang init. Ang Usbong? ginabuga sa generator dira sa hospital. Ako maglabay ka sa dalan di Luksin, Burgos Luksin, mabatsagan mo din. Mapagpawan mo good actionary ka. Okay. Kaya takot ako ang ila sining generator, napektuhan man sila sa burnout dira possibly, kayo natin ang huni dira sa ng generator tama katunog kag ang init man nga ginabuga aksyon Eric ang hospital muning nga mga lugar subong nga dapat hindi kaya mawadan sang power supply ilabi na nga damo dira sa mga pasyente COVID patient man or hindi ang gina-admit sa amo nga balay bulolngan aksyon Eric ang mga tao subong ginapagid na lang sa social media ang ila sining rant aksyon Eric ang ila sining sentimiento no sining mga asud-asud man nga mga brown out sa Seneco pero muna hindi gid malikawan ang mga maintenance activities sa kinahanglan na pasigayonon sa Seneco para ang blessing explanation pa-avoid tagid ang mga major power interruptions sa palaaboton action area. So kayo na sa pag-alampiyo sa patrol kayo na sa time sa brown out action area may pilamang ka mga traffic lights nga wala nagandar base bla na apektuhan man sang brown out so manang bulubudlay no may lang subong weekend hindi tanto ang traffic sa pila ka mga areas ng Bacolod City kung wala na gana traffic lights nagahanagid nagapinagusto kung dagactionary ka ining mga motorista naton mga driver PUJ man o kung mga public utility vehicle diri sa may syudad sang Bacolod actionary hindi bala din may ara nga enforcer nga naga-duty kung Sabado kag Domingo di ba? Yes may ara actionary ka may ara lang guro no? Ilabi na sa mga portion like mga east area dito sa may area sang Lopez East Rehabi. May nagdadaan nag-actionary nga enforcer no. Kita gani malabyan dira naton mga lasyat isang gabi, may nag-duty para dira actionary ka. Pero hindi tanan ma-deployan actionary sang traffic enforcer since aminado man niyang bagong dira nga pamuno sang bitaw, Sir Tulanag. Nga kulang-kulang manggida gina sining mga personnel sa nga may mga pangabay sila or request LGU nga additional nga traffic enforcer actionary ka. Okay. Sa paglambiyong man sa patrol at padulo magsa diri sa may Ayala Malls Capital Central actionary. Then, labay man ako ng mga lugar nga nakadtuan mo daw halos ginulanan. Yes, actionary ka. Kung mo makasiling kita ng ulan ito talaptap bilog nga Bacolod. Correct. Abi ko gani kuan nang hindi abi ko portion lang kali bilog nga Bacolod gid. Bilog nga Bacolod dito sa Stefania nagulan man to actionary ka. Okay. Sa east nagulan sa downtown area nag-totally himan. Pero kung tawon ta din ang forecast ang pag-asa dito wala ka na LPA. Last time da nakabasa kita nga 3 to 5 days wala yan sa mga LPA no nga magaginang monitor. Galing kita may ara kita tawag nga ITCZ bala Intertropical Convergence Zone sa nga nag-afekto sa Mindanao mo ni kuno pagulan-ulan di no. Yes, actionary ka magid nga hindi gid mapaktan ang lakat sang panyampo pero muna ang iba nagapasalamat at least nagbulan-ulan nagtulo-tulo. Nagbulubugnaw. No unlike malang recent days actionary nga ang kainit nga mabatsagan daw ikaw na lang gid dugay mang halo-halo. Kung nang ko pa niyang ang kainit sa panahon subong niyo mga binula niya daw ara ka lang sa impyerno. Yang pangabuhi ta daan ito gina impyerno nati ang chimpo ko ito impyerno man. Correct. Wala nga kung
is tiyo mo yan sa mention ka na ginapagi na lang natin sa social media kaya di sa kasunod balay kagang sa Canada Electric Fan Gani. ang ginabuga init. Oo, init yung gusto na mo din, init din. Mula nga May ara ganit din ang dupoy-dupoy sa hangin, ganun ya kainit man mo. Ang mula siya na pero hindi nagita mapunggan ang kainiton. Doon nga nagkapakita sa rainy season yung ginatawag. Tig-ululan actionary at subong mo pa ning ma-experience nato, no? At subong nagatuloy talit mabunyagan ang mga tanom nga napabayaan na kunbaga since sako-sako sa trabaho pag actionary. So na-mention na ang patrol nagpadulong man diri sa may Ayala Malls actionary Okay. kay day 1 subong day 1 sang vaccination program sang LGU sa Bacolod City. Sabihin? Diri sa may Ayala Mall. Okay. Di ba lang ang isem to close to temporaryo, no? Balik sila sa Monday dito sa may SM. Okay. So diri subong sa Ayala Mall actionary kamo ning ila sining day 1. Senior man nagyapon? Senior kag may mga comorbidity nga naka-register. Okay. Pero may pipila sa kaya actionary ka naga-walk-in nga hindi ka sila malikawan. Gani? Pero wala na sila na priority. Ang iba diri nagahulat gida sa 5 PM. Kaya may iba na actionary ka nag-textan gin-inform nga subungad daw inyo sining slot, subungad daw ka mabakunahan pero wala nagakadto. Ikaw ang wala kakadto mo na makadto sa naga-standby da? Oo, mga naga-standby, naga-walk-in. Pero ang priority sa gihapon, ang mga gin-inform na ahead of time sa Bacolod EOC nga subungad daw. Managalit yung iban siguro may mga transaction man. Kag doon ang ila sining appointment nagtupa man sa daw sila sa ila sining vaccination actionary. Kamo na ang badiri ni Dr. Chris Rongan may iba nga nagapasimpalad nga hulaton gid. Basi. Ang lasing ko kay basi pa lang. May sobra. May sobra. Kay basi pa lang may nagpa-register subong adlaw ila sining schedule pero wala nagabot. Okay. Amo lang time nga i-accommodate ang mga walk-in nga mga senior citizens sa gihapon kag mga comorbidity actionary ka. Pero sa rantaw mo ang sistema nila sa Yala okay lang. Yes, nago kaya actionary tawhay. Aris na sa may 4th floor. Oo. Ang mga ganyan ba ko ang mga katigulangan ni Tiba siyawan malalakat. May elevator man na. Gani man kag siguro tis durante nga nagalinya sila siguro may mga pulungkuan man sila da. May pulungkuan, may mga good. signage actionary nga may social distancing, face mask kag face shield. Amo na balik Dr. Chris nga do mas organisado diri sa Ayala kaya ila sining nga mga observation dito sa may SM na apply nila. Ano to problema nga nag-crop up sa SM Dilaw? Mas damo-damo to yung tawag siya na nagpadulong mo. Okay. Kaya usually balakon, nagalagaw ka lang, makita mo naman nagalinya, nagapangusisa ka, ti, ito gusto mo magpabakuna actionary, kung galing ti, ang ang walk-in, wala ginatagan sang priority, kundi kung may bilin dira kag wala nag-appear, ang mga may schedule dira ang mga persona nga magpabakuna. Pero mo to kagapo, nag-meeting sila kag may mga assessment kagin kanda ka. Tuod na nga isa sa mga problema, mato naggagulpi lang nagdako ang bulyom. Well, pilit ako, kayo sila siya kang target nila is 200. Okay, rin sobra. Nagsobra, may one time nga naka-400 selection ka mga tao. So muna ang indicate mapaktan bala kay ang acceptance sa vaccination sa publiko. Doon nagtaas-taas actionary. Gani man. Ilabi na nagagwa bala ining mga problema si nga pungsod India. Yes. Nga muna ang hospital nila ginapulang na sa mga hospital COVID. Siguro na hadlock naman sila eh. Yes, no? Kaya mas mayo nga mabakunahan ka para kung maigo ka man gitang COVID, hindi ka critical or severe ang imo sining condition actionary. Kamuna, next week, simultaneous, mayara dito sa may SM, mayara man sa Ayala, at yung mga reminders nga ang may mga kutob lang sa nataksan ang i-priority sa gihapon pang Bacolod Emergency Operations Center actionary. May ara mas lang nga final list man nga nga kopya eh, no? Yes, may mga listahan sila, may system kumbaga. Kaya once ka mag-register ka online or sa barangay, may encode lang imo sining nga ngalan kay first come first serve mo. Kung early kaya nagpa-register kag may available nga bakuna kag inform ka Correct. sang syudad dati pwede kay actionary makapa bakuna, no, para at least bala may system kag hindi palapit sa luwag kumbaga kag kay may base bala may mareklamo nga ulihin nagpa-register pero una gina-accommodate so mo ang system nga gina-implement sang syudad first come first serve basis. Okay. Pero mention mo ang media wala pa bansang information. Ang media daw ay pamanaw. Part sa A4 mo, A4 nga priority sector, essential workers, yung ginatawag mga katapos ng media, kag
mga uniform personnel nga mga frontliners production Erika. Oo. So fighty ang A2 amo yung senior citizen, ang A3 amo ni ang may mga comorbidity, may mga balatian. A4 amo na mga essential workers. So far pa lang sa A2 kag A3 ang LGU sa Bacolod City, no? Isa diri sa prominente nga mga individual nga ginbakunahan subong hapon action Erika. Sa Ayala? Amo ni si Bishop Patricio Buzon. Okay. Subong sa nga adlaw na bakunahan sang first dose sang Sinovac vaccine action Eric. Mga 2:30 subong hapon na ginbaton ni Bishop Buzon ang first dose sang Sinovac vaccine action Erica. Okay. So muna tining mga kaparian nato nagabulik man sila kampanya action Eric mo nga magpabakuna ang publiko mag-register ilabi na kon mga online nating nga mga misa. Gina-include man ni action Eric sila nga homily nga magpabakuna kutob no kung may available nga COVID-19 vaccine diri sa mga syudad sa Bacolod. Action Eric maning observation report nga madulong sa patrol sa mga hapon ginadulong sa isang D3 Bio. D3 Bio may sa extra virgin in coconut oil kag vitamin D3 makabulig improve sa ato nga mental ability. D3 Bio makaprotekta sa aton kontra sa pagtatang viral load sa aton nga lawas sa ang D3 Bio sa Bacolod or ang action niya sa patrol action Dale Salazar sa balita na sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon na Dale Salazar live report from where the actions Patrol 2. Kinaksyon na ninyo bugina sitwasyon sa Bacolod tiara gyapon nagatulo-tulo pa ang kalibutan ng ulan no. Sinigid nga hapon. Muna siling ko makahatag ni sang kabulubog naw kadali sang tiyempo katituod man amo ni oras alas 5:33 na ho kun way ni galom sakit pa ni ang singkal sang init bro nga nagatunod ng adlaw bro mabatsagan mo pagyapon ang ang kasingkal sang adlaw lang nga nagainugo sa panet mo ina alas 5:34 na nagiti may galom una nga daw wala gid ka kapalayag si haring adlaw sa pagtunod ya karon nga hapon. May hapon dira kay Diding alohamiento no sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Si Jubal Trinidad Araman ga monitor man sa ato. Salamat kay Jubal Trinidad sa imot sini nga pag-monitor. Kay Neva Jane Borja Ramonida sa Sumagda may hapon. Great lang si Bradya Toto Inton. Abidli si Regi kuno sa Akso Radio. Sige may hapon nila kay Toto Inton. Sa Sumag, ang panamya halina kay Neva Jane Borja Ramonida. Doon na party makaryo may hapon sa kay Barrio Garay. Kamunito sa may barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Musta ang panahon sa inyo? Kay Bailin Galino, mayong hapon dira kay Juby Sicola Grigas sa Sipalay. Toto Alex Montesa mayong hapon. Kay Rino Bautista, Sineco Gid Sala Brownout ano pa kandila kami. Sa kay Bergie Olpinda, Bergie Olpinda mayong hapon dira sa may Silin Homes. Gaulan manda. Vanessa Mayo kag Kelly Jelly. Ginatamyaw lang ni Alex Montesa. Tanan nga katropa EFC Kudos. Tanan madamo gid nga salamat. Sa kay Noel Umanya. Noel Umanya. Natamyaw lang si Siloy Tinya, Boknoy Toto Nuroy, Umanya Gary Umanya. Christine Salazar, brother yan na, guro, classmate ko sa elementary, si Liniam Nonato. Okay. Kay classmate Merly Dulido, dira sa Hong Kong. Mate, musta ka da? Bon Ignacio, mayong hapon. Sa kay Sam Shane, dira sa may live sa Neil Tibil, Samantha
Shien Clark from Progreso Binalbagan. Kay na kay Sam Shin. Kay July Derla Celestial Hongko Dixmana. Mayong hapon dira sa imo. Wisik-wisik ko no. Ang ulan sa dina. Helena. Kay Ginny Sulgonda mayong hapon. Kay classmate ko Romel Pagsubiron. Kay Rosa Leo de los Reyes. Advance Happy Mother's Day kay nanay ko Sally de los Reyes. Sampurok San Roque Handumanan. Mayong hapon gid no. Hello lang sa brother ko, Susano Hisolgon. Haragid ga pamati sa inyo palatuntunan. Sa kay Stone Cold Ryan Hilario Haroda mayong hapon. Ara sa Fujairah United Arab Emirates. May hapon kuno sa mga taga Magalyon da ga monitor sa ato. Sige, iban karon naman ha. Magabalik ang inyo sining palatuntunan pagbalik naton report gikan sa ato sining mga patrol unit reporters pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo.
Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng 2 bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito.
Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at Las 5:48. Ang oras ginadulong sa inyo sang This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras gindulong sa kaawon sang Lifebuoy. Naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy. Now in the Philippines. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik din sa ato sining pagpangalagad ng hapon dira kay Manny Loquias. Mustada ka Toto Manny Loquias, si Jofer Porras sa Dorado, pamilya Porras dira sa barangay Bunga Don Salvador Benedicto, ginatamyaw ko lang. Aling kay Jofer Porras Dorado, sang Manila, Philippines. Bon Ignacio sa La Carlota, mayang hapon, agaulan na sa La Carlota, ang tumpok sang galom, ari gigili sa kuano, sa area go sang kuan, pero ulan guro sa kuanay, sa Alangilan, Granada, dira sa may area sang Morsya kag Don Salvador. Dira gidang tipon-tipon sang kuan, sang galom. Siling ni classmate ko Merly Dolido Magalianes, nya mandatory swab test at tanan nga OFW order sang Hong Kong government. Timayan lang kay negative man si classmate ko Merly Dolido Magallanes. Sige, halong ka lang damit Noel Umanya, mayong hapon nandira, no? Noel Umanya and family. Ka-monitor gid sa to, no? Salamat gid. Check tanang report ni Action Albing Graba. Gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Bangod sa personal nga awayo, 56 anyos nga amay. Ginlabo na, ginbuno pa. Natabo ini dito sa Banwa sa Calatrava. Yaring report ni Action Albin Graba. Action Albin, may hapon, please screen. Ginabulong karon sa San Carlos City Hospital ining 56 anyos nga amay matapos ginlabo sang mag-utod las 10:15 antak na kagabi sa sitio Atabay, Barangay San Isidro, Banwa sang Calatrava. Ang biktima diri kilala kay Francisco Bolibule, samtang ang mga suspect mag-utod nga sanday Felipe Retable, 60 anyos, kag ang manghud sini nga si Bobby Retable, 47 anyos, lunsay residente sang amuman nga lugar. Sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Police Major Roberto Indiape, bangod gid lamang sa personal nga away dala na diri ang kutso-kutso ginasulong sa mag-utod ang puluyan sang biktima diri ginbuno kag ginlabo ining si Buli-Buli, rason nga ini siya ang nakaangkon sang pilas sa iya sini nga butkon subong man sa iya sini nga lawas. Sa amo nga insidente nakita ni Ateliano Horolan umagad sang biktima nga ginalabo ang iya ugangan, rason nga nagkuha man ini sang binangon kag ginlabo ining si Felipe Retable.
Unang gindala si Buli-Buli sa Calatrava District Hospital Cagilayon, gin-forward sa San Carlos City Hospital, samtang si Felipe Retable ang ginabulong karon diri sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Una diri nga nagsurrender sa mga otoridad ini si Atiliano Horolan, samtang sa follow-up operation sang mga kapulisan tigay nga nadakpan si Bobby Retable. Ari ang pahayag ni Police Major Injape. Yung bagutod na suspect si Felipe Retabali, si Bobby Retabali, yung sulong nilang balay isang victim na si Francisco Buli-Buli. Ginbono ni siya ni Felipe, pinagay ko siya sa parte siya ng alawas sa likod na bahay. Then, si Atiliano Roland, pag-rinlo, yan ni si Francisco, yung buligan, dahil na nalabo yan ni si Juan, si Felipe, na ito sa nawala nga bayan sa mga kamot, karyo mas sila nga nadala sa hospital. Then, sa pag-follow up natin, natigayan nga nadakpan si Bobby Retabali, sa kagabi pala niya si Atiliano, nadakpan na niya dahil madali. Kamusta ang medical status karon ni Buli-Buli, sir? Stable naman sila sir nga duwa. Motibo lang natin na natanaw sa mga nakuha kami information. Personal na away, personal drugs. Nadawat pag natin na informasyon that na-acting ang suspect sa victim kag pinapasidang daan sa suspect ang victim na ipahigitan niya ng asawa. Kutso-kutso, chismis, nag-trigger sa kapig sa suspect kag solo ng yung balay sa biktima. Ang pahayag ni Police Major Robert Injape. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kina Aksyon Alvin Graba. Interview sa kay Police Captain na Injapi, ang hepe dira sa may banwasang Calatrava. Ti ko sumahon mo gali. Ining paglabo kag pagbuno sa 56 anyos ka lalaki. Ang kabuno, ang silitanan, kutso. Chismis ba? Kung gining budlay kung isa daw. Kutso, yan may dugang ginaya. Huwag na yabuhin. Dala pa na kung isa dabok. Kung ikaw na tungdan, kung may mong ginapalaba, Korea mo, gabaton ka man sa duhol sa parehas mo, naway mo na ginausisa kung matuod o kung hindi, dayo mo man kariak, kaya mo na ang dalaganan sang kaso. May hapon nila kay Evangeline Gradas Baterna, kag sila Carlota City, Araman si Aribalo. Si Melvin Solidarios Abdo, naga-monitor man sa aton sa Barangay Malingin, siyudad sang Bago. Magabalik ang inyo sining palatuntunan, dugang pa, importante nga ba nga, pahibalo. Normal sa mga coffee drinker ang pagdaan. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod. Roon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Pabalik din sa ato pagpaglagat may hapon dira kay Valencia, kinet ka monitor siya ho. Pamilya Bulakha Kagwanisa sa Barangay Araala, Carlota City, kinatamyo ka mo ni Toto Kent Bulakha Wanisa. Arnold Bidayo, ingagaron sawa. Ara sa Barangay 3, La Carlota City. Ang kapitan na guro si Kwan, si Kapitan Anabel Bermudo. Gusto ko pa, chimpo ko lang nawa. Inyo para tutunan ang action report afternoon edition Sabado nga presentation. Magatakop ini temporaryo, balik ini sa Lunes. Opo diri sa aton nga mga patrola, unit reporter sin action nga napalakan karong hapon. Action Alvin Graba, Action Dale Salazar, back to back Action Nino Bugina, News Center Action ang Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, back up kay IT Expert Action J ang Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Silad Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico.
ang inyong alagad talos dire temporaryo kay Aksyon Marlon Hinovea. Kitanay kita karon sa Action Night Patrol las 9:30. Tugtog alas 11. Ako naman si Action Eric Magbaro nagasaling salamat gid sang inyo sining pagpabati. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast